Caddy, hurla-t-il. Sors-moi de là. Mais Caddy, déjà loin, répondit en riant. Désolé, Golo. Cette fois, c'est toi qui as été trop gourmand. Bonne nuit. Était une fois, dans une savane africaine luxuriante, un lièvre nommé Caddy. Caddy était petit, vif et surtout très malin. Son pelage brun clair brillait sous le soleil, et ses longues oreilles captaient le moindre bruit dans la savane. Il passait ses journées à explorer les environs, cherchant des solutions astucieuses pour survivre aux défis de la nature. Un jour, une terrible sécheresse s'abattit sur la région. Les rivières s'asséchèrent, les arbres perdirent leurs feuilles, et les animaux commencèrent à souffrir de la faim et de la soif. Les gazelles maigrissaient à vue d'œil, les éléphants parcouraient des kilomètres pour trouver de l'eau, et même les lions, pourtant rois de la savane, avaient du mal à chasser. Caddy, toujours ingénieux, décida de partir à la recherche de nourriture. Il marcha pendant des heures, traversant des plaines arides et des collines rocailleuses. Enfin, derrière une colline, il découvrit un champ de pastèques cachés. Ces pastèques étaient grosses, juteuses et sucrées, un véritable trésor en ces temps difficiles. Caddy se réjouit et commença à en cueillir quelques-unes pour les ramener à son terrier. Alors qu'il s'apprêtait à partir, Caddy entendit un grognement sourd. C'était Golo, la hyène, qui flairait l'air avec avidité. Golo était grand, avec un pelage gris tacheté et des yeux perçants qui brillaient de convoitise. Malgré sa force, il manquait cruellement de sagesse et se laissait souvent berner par les autres animaux. « Et, petit lièvre, rugit Golo. Que fais-tu avec ces pastèques? Partage-les avec moi, sinon je te mange. » Caddy, bien qu'effrayé par la taille imposante de Golo, garda son calme. Il savait qu'il ne pourrait pas rivaliser avec la force de la hyène, mais il avait une arme secrète, son intelligence. « Oh, Golo, dit Caddy avec un sourire malicieux, ces pastèques ne sont pas à moi. Elles appartiennent au roi lion. Si tu en manges sans sa permission, il sera très en colère. » Golo, qui craignait le roi lion plus que tout, recula d'un pas. « Vraiment ?» demanda-t-il, inquiet. « Mais alors, comment faire pour en obtenir une ?» Caddy réfléchit un instant, puis eut une idée. « Le roi lion adore les danses, expliqua-t-il. Si tu danses pour lui, il sera tellement impressionné qu'il te récompensera avec une pastèque. » Golo, bien que sceptique, était trop affamé pour refuser. « D'accord, je vais danser, dit-il. Mais si tu me trompes, je te mangerai. » Caddy hocha la tête, feignant la sincérité. « Bien sûr, Golo. Commence à danser, et je vais appeler le roi lion. » Golo se mit alors à danser avec enthousiasme. Il sautait, tournait, secouait sa queue et faisait des grimaces, essayant de montrer toute sa grâce, ou ce qu'il croyait être de la grâce. Pendant ce temps, Caddy en profita pour cueillir plusieurs pastèques et s'enfuir discrètement. Quand Golo s'arrêta, épuisé et couvert de poussière, il demanda. « Alors, où est le roi lion? Et où est ma pastèque ?» Caddy, déjà loin, cria en riant. « Le roi lion a vu ta danse et a décidé de te récompenser avec. »« Rien du tout. »« À la prochaine, Golo. » Golo, réalisant qu'il avait été dupé, rugit de colère. « Caddy, tu vas payer pour ça, » hurla-t-il, mais le lièvre avait déjà disparu. Humilié et affamé, Golo jura de se venger. Il passa les jours suivants à chercher Caddy dans toute la savane. Un soir, alors que le soleil commençait à se coucher, il trouva enfin le terrier du lièvre. « Caddy, rugit-il. Sors de là, ou je détruis ton terrier. » Caddy, entendant la voix de Golo, comprit qu'il était en danger. Il réfléchit rapidement et eut une nouvelle idée. « Golo, dit-il d'une voix calme, je suis désolé pour ce qui s'est passé. Pour te faire pardonner, je vais te montrer un endroit où il y a encore plus de pastèques. Mais il faut que tu me promettes de ne pas me manger. » Golo, toujours aussi naïf, accepta. « D'accord, montre-moi cet endroit, et je te laisserai tranquille. » Caddy sortit de son terrier et conduisit Golo à travers la savane. Ils marchèrent longtemps, jusqu'à ce qu'ils arrivent près d'un grand arbre. Sous l'arbre, il y avait un trou profond, soigneusement camouflé par des branches et des feuilles. « Les pastèques sont là-dedans, dit Caddy en montrant le trou. Mais faites attention, c'est très profond. » Golo, trop excité à l'idée de trouver de la nourriture, ne prit pas le temps de réfléchir. Il sauta dans le trou, et se retrouva coincé au fond, incapable de remonter. « Caddy, hurla-t-il. Sors-moi de là. » Mais Caddy, déjà loin, répondit en riant.
Désolé, Golo. Cette fois, c'est toi qui as été trop gourmand. Bonne nuit. Le lendemain matin, les autres animaux de la savane entendirent les cris de Golo provenant du trou. Mama Tortue, la plus sage de tous, se dirigea vers l'arbre pour voir ce qui se passait. Golo, que fais-tu là? Demanda-t-elle, perplexe. Caddy a trompé, génie Golo. Il m'a dit qu'il y avait des pastèques ici, mais c'était un piège. Mama Tortue, bien que désolée pour Golo, ne put s'empêcher de sourire. Tu devrais réfléchir avant d'agir, Golo. La cupidité te joue les tours. Avec l'aide de Zébu le buffle et Coquille le singe, Mama Tortue réussit à sortir Golo du trou. Épuisé et couvert de boue, Golo promit de ne plus jamais se laisser berner par Caddy. Après avoir été humilié à plusieurs reprises par Caddy, Golo, la hyène, était plus déterminé que jamais à se venger. Il passa des jours et des nuits à traquer le lièvre, utilisant son odorat puissant pour suivre sa trace. Il était prêt à tout pour attraper Caddy et lui faire payer ses tours. Un soir, alors que la lune brillait haut dans le ciel, Golo repéra enfin Caddy près d'un ruisseau asséché. Le lièvre buvait tranquillement l'eau qui restait dans une petite mare, inconscient du danger qui le guettait. Cette fois, tu ne m'échapperas pas, Caddy, rugit Golo en surgissant des buissons. Caddy, surpris, bondit en arrière. Il savait qu'il ne pourrait pas courir assez vite pour échapper à Golo cette fois-ci. Il devait trouver une autre solution, et rapidement. Attends, Golo, cria Caddy, levant une patte pour l'arrêter. Avant de me manger, laisse-moi te montrer quelque chose d'incroyable. Un trésor bien plus précieux que des pastèques. Golo, méfiant mais curieux, s'arrêta. Un trésor? De quoi parles-tu? Caddy sourit malicieusement. Suis-moi, et je te montrerai. Mais tu dois promettre de ne pas me manger avant que je t'ai tout révélé. Golo, toujours aussi naïf, accepta. D'accord, mais si tu essaies de me tromper encore une fois, tu le regretteras. Caddy conduisit Golo à travers la savane jusqu'à une grotte sombre et mystérieuse. À l'intérieur, il y avait une lueur étrange qui semblait provenir de cristaux scintillants accrochés au mur. Regarde, Golo, dit Caddy en montrant les cristaux. Ce sont des pierres magiques qui exaucent les vœux. Mais pour les activer, tu dois danser autour d'elles sous la lumière de la lune. Golo, fasciné par les cristaux, oublia toute prudence. Vraiment? Et comment je fais pour danser ici? Caddy lui montra un cercle tracé sur le sol. Danse dans ce cercle, et les cristaux t'accorderont tout ce que tu désires. Golo, excité à l'idée de réaliser ses vœux, se mit à danser avec enthousiasme. Il tournait, sautait et secouait sa queue, tout en gardant un œil sur les cristaux. Mais ce qu'il ne savait pas, c'était que Caddy avait préparé un piège. Alors que Golo dansait, Caddy actionna discrètement un mécanisme caché. Soudain, un filet tomba du plafond, emprisonnant Golo. Caddy, hurla Golo, furieux. Tu m'as encore trompé. Caddy, debout à l'entrée de la grotte, sourit. Désolé, Golo. Mais tu as encore été trop gourmand. Cette fois, tu resteras là jusqu'à ce que tu apprennes à réfléchir avant d'agir. Pendant que Golo se débattait dans le filet, Caddy partit chercher de l'aide. Il revint avec Mama Tortue, Zébu le buffle et Coquille le singe. Ensemble, ils libérèrent Golo, mais pas avant de lui donner une leçon. Golo, dit Mama Tortue avec sagesse, tu dois apprendre à te méfier de tes instincts. La cupidité et la colère ne mènent qu'à des ennuis. Golo, honteux, baissa la tête. Je comprends maintenant. J'ai été stupide de me laisser berner si facilement. Caddy s'approcha de Golo et lui tendit une pastèque. Prends ça, Golo. Cette fois, c'est un vrai cadeau. Mais souviens-toi, la ruse ne doit pas être utilisée pour nuire, mais pour survivre et aider les autres. Golo, touché par le geste de Caddy, accepta la pastèque. Merci, Caddy. Je promets de changer. Quelques semaines plus tard, la pluie revint enfin dans la savane. Les rivières se remplirent, les arbres retrouvèrent leurs feuilles, et les animaux célébrèrent la fin de la sécheresse. Caddy organisa une grande fête pour tous les habitants de la savane. Golo, qui avait appris de ses erreurs, aida à préparer la fête en apportant des fruits et des légumes. Les animaux dansèrent et chantèrent toute la nuit, célébrant l'amitié et la sagesse. Lors de la fête, Caddy s'adressa à la foule. Aujourd'hui, nous célébrons la vie et la sagesse. Rappelons-nous que l'intelligence et la ruse peuvent triompher de la force brute, mais que la cupidité et la naïveté peuvent nous conduire à notre perte. Golo,
assis à côté de Caddy, hocha la tête. Et rappelons-nous aussi que même les ennemis peuvent devenir des amis, si on leur donne une chance.